إلى يوم القيامة. معاشر المسلمين، xo gedi ko moxo be nan de ko fo sunte i gede tiga i gede jakki ganta ɲa ti jikku suru be ni do lada faramporo be ni ga ko foni ku noxo ɲa. Xa kun lada ni do kun jikku suru, kun ga na ri kota su i giri bakke ken ko fo noxo, ken ko fo xeerin ta xaya, ken ko fo tiganden ta xaya, ken ko fo jakkinden ta xa danŋa. I fo na ɲille katu kun jikku suru do kun lada faramporowa. Ku be ni ge ɲi soron naxanŋa. Gilli yampe be ge ɲi ga ɲana me danŋa. Gilli ge ɲi me tarane ge ɲi me xantana. Ke ɲan ni ko foni ku wara kane xoro xa ɲille kato kuɲa. Ay gilli lada faramporonŋa. Soronga dango kane ge ɲi bireni ko foni noxo xabila ni noxo debun noxonŋa. A ya geni majalisul qada al usariya. A ya geni xabila ni ŋa i taxu dingirani ŋa. I taxu dingirani ŋa bire be fo ga na wore soron naxanŋa. Bire be basu ga na ro yaxallemmo filli naxanŋa. Bire be basu ga na ro axini filli naxanŋa. Bire be basu ga na ro taxallemmo filli naxanŋa walla soro i ga birene ke debe noxonŋa. Soro ɲi ke fini me i na daga xabilan cere xoron banŋe. Ku soro be ni Allah subhanahu wa ta'ala ga da haqqilen kiniya. Ku soro be ni Allah subhanahu wa ta'ala ga da sondon xore ɲiŋi danŋa. I ra ga kitine fini ŋa i ya xegi gi walla. I na taxu ken dingiranŋa soron cuna meɲi. I na kite ke wara baranŋa i na tonŋun ko a da garenŋa. Ku do soro ku na ɲa xibare ke fitna be gi naxanŋa do basu be gi naxan ken na bugi naxanŋa.